Bienvenidos al día 25 de la clase Aprende a leer inglés en 30 días. Mi nombre es Liliana y hoy la clase va a ser un poco diferente a las clases anteriores. Hoy vamos a repasar todos los sonidos de las letras. Comenzamos con los sonidos cortos de las vocales. El sonido corto de la A es A y puede ser representada en palabras por A o AU. Por ejemplo, at, sat, laugh. Todas estas palabras tienen ese sonido corto, A. El sonido corto de la E es E y puede ser representada por E o EA en las palabras. Por ejemplo, bed and bread. El sonido corto de la I es I y solamente es representada por la letra misma. Is, it, sit. El sonido corto de la O es O y puede ser representada por todas estas combinaciones: O, A, AU, AW y la combinación OUGH. Por ejemplo, hot, raw, fought. El sonido corto de la U es U y puede ser representada por la U o la O. Por ejemplo, mug, won, bun. Y la doble O suena muy parecido a la U, también es U. Puede ser representada por doble O, U o OUL. Por ejemplo, book, put, could. Es un sonido más rápido. Una manera de recordar los sonidos cortos de las vocales es que son muy parecidos a las vocales en español. Ahora vamos a ver los sonidos largos. En este curso representamos los sonidos largos con la rayita arriba, pero en palabras no se escriben así. El sonido largo de la A es A y puede ser representado en palabras con estas combinaciones: A, AE, AY, AI, EY o EI. Por ejemplo, ate, say, they. Todas estas palabras tienen el sonido A. El sonido largo de la E es I y puede ser representado por estas letras: EA, IE, EY o Y solamente. Por ejemplo, eat, meet o fit. Y el sonido largo de la I es I y puede ser representado por estas combinaciones: I, IGH, Y o IE. Por ejemplo, tie, high, buy. El sonido largo de la O es O. Puede ser representado en palabras por la letra O las letras OA. Por ejemplo, go, boat, nose. Y el sonido largo de la U es U y puede ser representado por la U o la EW. Por ejemplo, use, cute, new. Y también tenemos la combinación de doble O en su sonido largo y es U y solo es representado por la doble O. Por ejemplo, moon, soon, room. También quiero hacer mención a la combinación de vocal, consonante y la letra E al final. Cuando está esa combinación en las palabras, la E al final es silenciosa y la vocal tiene su sonido largo. Por ejemplo, use tiene la vocal, luego la consonante y la E al final. Cute también sigue esa regla. Lo que estamos viendo en esta clase de hoy ya lo vimos en clases anteriores, solo que es mucha información, entonces lo quise poner todo en un solo lugar. Si necesitan ayuda con la pronunciación o practicar más, pueden regresar a las clases anteriores para repasar. Ahora vamos a ver las vocales controladas por la R.
tenemos R y es representada solamente por R. Por ejemplo, far, car, arc. Tenemos y puede ser representada por la ER o la UR. Por ejemplo, her, fern, door. Tenemos ear, pero esta en realidad suena más como or. Por ejemplo, girl, bird, dirt. Tenemos or y esta puede ser representada por OR y la combinación ORE. Por ejemplo, door, for, store. Tenemos or y puede ser representada por UR y la combinación OUR. Por ejemplo, for, born, journey. Y tenemos la combinación air, el sonido largo de la A. Esta no la vimos en clases anteriores, pero también existe en inglés y es representada por AIR, EAR o ARE. Por ejemplo, air, bear, square. Todos tienen ese sonido de air. Ahora vamos a empezar con las consonantes. El sonido de la B es ba, ba. No es ba, es ba. Y puede ser representada en palabras por la B o doble B. Por ejemplo, bed, big, cob. La D tiene su sonido como da, da. Y puede ser representada por D, doble D o ED. Por ejemplo, dog, add, allowed. El sonido de la F es F y puede ser representada por F o PH. Por ejemplo, fish, fat, phone. El sonido de la G es K y puede ser representada por la G o doble G. Por ejemplo, egg, go, good. Y el sonido de la H es ja y es representada por la H solamente en palabras. Por ejemplo, he, hot, hour. El sonido de la J es ya y puede ser representada por la J, la G, GE o la combinación de GE. Por ejemplo, job, jail, judge. En una de las clases vimos varias de estas excepciones, así que si necesitan practicar más, pueden regresar a la clase. Seguimos con las consonantes. Tenemos K y su sonido es K. Y puede ser representado por las letras C, K, CK, CH, doble C y la QU. Por ejemplo, cat, queen, kite. El sonido de la L es L y puede ser representado por la L o doble L. Por ejemplo, love, tail, lead. Y el sonido de la M es M y puede ser representado por la M, doble M o MB. Por ejemplo, man, summer, climb. El sonido de la N es N y puede ser representado por las letras N, doble N, KN, GN y la P y la N. Por ejemplo, no, ni, sign. El sonido de la P es pa, pa. Y puede ser representado por la P o doble P. Por ejemplo, pet, pen, apple. El sonido de la R es ra, ra. Y puede ser representado por la R, doble R y la WR. Por ejemplo, run, write, carrot. El sonido de la S es S
y puede ser representado por la S, doble S, ST, C, SC y PS. Por ejemplo, sit, sight, listen. El sonido de la T es ta y puede ser representado por la T, doble T o ED. Por ejemplo, team, letter, dropped. El sonido de la V es f, f y puede ser representado por la V o VE. Por ejemplo, give, five, van. El sonido de la W es wa y puede ser representado por la W o WH. Por ejemplo, we, why, what. El sonido de la Y es ya y puede ser representado por la Y o la I. Por ejemplo, yes, yarn, onion. Y el sonido de la Z es za y puede ser representado por la Z, doble Z, ZE, S, SE y la X. Por ejemplo, zoo, Xerox, bus. Ahora vamos a hablar un poco sobre las combinaciones que hay y sus sonidos. Por ejemplo, OW suena AO y se puede escribir en palabras como OW o OU. Por ejemplo, out, how, cow. El sonido de la OY es OY y se puede escribir como OY y OI en las palabras. Por ejemplo, toy, joy, boy o con la OI, coin. También tuvimos una clase en donde hablamos sobre estas combinaciones. La combinación NG se escucha ing y puede ser representada por NG o la N. Por ejemplo, sing, wing, sing. La combinación SH suena sh y puede ser representada como SH, doble S, CH, TI o CI. Por ejemplo, she, issue, nation. La CH suena como cha, cha y puede ser representada por la CH o TCH en las palabras. Por ejemplo, chip, chop, watch. Y el sonido de la ZH es parecido a la SH, pero es más fuerte. La SH es sh, la ZH es z. Y puede ser representado por la S o SI. Por ejemplo, measure, vision, session. Las últimas combinaciones son la TH. Y tenemos la que suena un poco como D, por ejemplo, da, they, that. Muy parecido a la D, sí hay diferencia, pero es muy parecido. Y tenemos la que no es vocalizada, por ejemplo, thin, think, tooth. Entonces hay diferencias, también hablé sobre estas combinaciones en una de las clases pasadas. Si necesitan practicar, pueden regresar. Al principio del curso mencioné que hay 44 sonidos diferentes en el inglés. Y aquí acabamos de ver todos esos sonidos. En las clases que siguen, lo que vamos a hacer es practicar. Entonces vamos a tener historias, vamos a tomarnos el tiempo para practicar la lectura, porque al final de cuentas esa es la meta de este curso. Les sigo recomendando de que regresen a las clases anteriores si necesitan practicar más. La manera de aprender el inglés es practicando, de 15 a 30 minutos, pero todos los días, porque eso es lo que les va a permitir memorizar, aprender, entender el idioma. Aprendan todos los sonidos de las letras presentadas en esta lección y lo que hemos estado trabajando en las lecciones anteriores. Son muy importantes para poder leer en inglés.
y escriban y memoricen los 5 sight words. Ya no vamos a tener más sight words nuevos en las clases futuras ni en esta clase, pero los que ya vimos son importantes. No nos vamos a enfocar en traducir en estos videos, pero más adelante vamos a tener contenido para ayudarlos a aprender más. Denos un like si les gustó el video, suscríbanse y háganle clic a la campanita para recibir la notificación de la próxima clase. Hasta la próxima.